bardzo dobrze. Witam wszystkich tu obecnych na tej naszej pięknej uroczystości, na tej naszej kołobrzeckiej ziemi. A zarazem chciałbym podziękować wszystkim obecnym, którzy przyjęli zaproszenie i są z nami tu. Tak licznie, jeszcze raz z całego serca pięknie dziękuję. Weterani, żołnierze, kołobrzeżanie, dziś rozpoczynamy obchody upamiętniające 71. rocznicę walk o Kołobrzeg i zaślubin Polski z morzem. W marcu 1945 roku nasze miasto się stało polem bitwy. Walki pociągnęły za sobą ogromną liczbę ofiar u obu walczących stron. Wspomnienia weteranów pokazują obraz bezwzględnego okrucieństwa wojny. Bitwa spowodowała prawie całkowite zniszczenie Kołobrzegu. Wiele lat trwało, zanim miasto podźwignęło się ze zniszczeń. Nam, obecnym mieszkańcom, nie wolno zapomnieć o bohaterstwie naszych żołnierzy walczących z nazistowskim agresorem. Pamiętajmy, że walcząc o Kołobrzeg, walczyli o suwerenność i niepodległość naszego narodu. To dzięki ich wytrwałości i poświęceniu możemy mówić o Kołobrzegu jako o naszym mieście. Bitwa o Kołobrzeg zapisała się w historii jako największa bitwa miejska stoczona przez Wojsko Polskie. Każdy kawałek miasta został obficie skropiony krwią walczących stron, usłany bohaterskimi czynami pojedynczych żołnierzy. Dziś jako mieszkańcy Kołobrzegu oddajemy cześć poległym. Wszystkim tym, których losy wpisały się nie tylko w historię miasta, ale i walkę o niepodległą Rzeczpospolitą.